otomatis Anda sedang batuk atau bersin. Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan etika batuk yang benar. Menutup mulut menggunakan siku dan jangan memakai telapak tangan. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Buanglah tisu sehabis menutupi batuk agar bakteri tidak menyebar. Jangan menyentuh wajah karena tangan bisa menularkan bakteri ke wajah. Cuci tangan pakai sabun selama 15-20 detik, menerapkan 6 langkah CTPS. Gosok kedua telapak tangan, gosok punggung tangan secara bergantian, gosok sela-sela tangan, posisi kunci tangan, putar tangan kanan dalam, putar ujung jemari tangan kiri. Nah, itu dia etika batuk dan bersin yang wajib kalian terapkan. Dengan menerapkan etika batuk, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Yuk jaga kebersihan dan kesehatan mulai dari sekarang.